Ile suafa man malo Yesu Kemiso. Au te whapea atuai ma le fia tele. Ta lofa lava seo atinu pele Samoa. A tono oro e pisi fe au matiu te masani o le aso. Ma lo le soi fuolelei. Ma lo foi lon sai me ti ngā le tino. Ma lo le whautauta. Ma lo foi le tau ma lo i whawhitauli o le olanga. A so le tu antu lo lawa po lo maonta i le leo whatau waa o le au auna. O te tali tono o le tangata malama ma le toa file mo. Tali tono oro e whaitau le fionga le atua mo lau sa i linga i ola e whaunga. Peita, o te fia whau popo atu pea mo le wha mausale ina o lo wha moe moe. A whai foi e te leo sa ili mo le wha moe moe. O lau amano ta ua le nei e te wha fonga mai ai. I mori maori tu spai e wha sino te tātou te mire te soifua ma o wolai. Ai ole a tātou te talo momoa. Lo mātou ta mae o i le langi. Le atua oe mai le vavau e tu lava i le wha vavau. Le atua na e whaia langi ma lalo langi uma. Ma lo mātou lalo langi. Oe o le atua o le pule au au le universa. Vi ia oe le atua e wha vavau lava. O walofa mora wanga le leisio mātou tunu o Samoa ma i mātou uma. O ma whai o na mātou riele ni aso whao popo le whaitongo aso le mātou wala. Whaafetai le atua. E ui na mātou wa iele me vesio le lalolaki. A o lo file muolo i o mātou lunga i le teminei. Peita i o lo iei whi au o ngonga wai tu ina mai malapta inga mo i mātou. A o le i o mai ia mea matau tia lo mātou pito lalolaki. Ta tālo le atua wha mole mole. Alofa pe so soani mai ate i mātou. So soani mai lo mātou wola whatau ba. So soani mai lo mātou sabalima. Ia tini lo mātou wha moe moe. Mātou te fia i le ola e whaua. Ta maa se mata upu fo ila e whetalai mai le ni aso. Wha mole mole se i alo fa whetalai tu sa mai ate i mātou. La ngona i o mātou loto lo whetalai mai. Saunia i mātou ma mātou ainga ma whanau. Mole langi ma le ola e whaua. Wha maruia le mātou wha longo ta maa wha mole mole. Mai lo fatalia mai mātou i oruma. I lo sua pere lawa Yesu mātou te tālo tuane. Amen. O le mta upo le a tātou vāwa ai e le so. O whaautuina le mātou e luas fu mal whāwhai upo e tōru sifuru. Tātou te iloa atu fo i le atari o le tangata. Wa sau ia o le langi ma le mana. Ma le mamanu tere. Lono wima. O tangata i o whetalai Yesu tātou te iloa atu lo na fio mai ia o le langi. O tangata e fio me su o lai ola ele o ele ati. O na tulai mai leo fisili e whapea. O ai la tangata ia la tu te ilo atu Yesu o sau ia o le langi male mana, male mante. Ai o a fea fu e va ai e o la tu mata ia Yesu a fio mai. Ile mta upu taluai. Mta tu susu e ina ile fitu sfuru vai a sa. Lena vai ese mai mo yuteia mai le lua fetou se lau tau sanga le valanga. O le tani ele valu vai upo sfuru marfa. O lo fa matala mai ile afia mumua mai Yesu e maliu. Ile vai luanga le mu le vai samu mule tasi. Peita. O tātou maua i fo i tonu le fitu sifuru vai salena. Le fitu sifuru tau sanga le tupulanga ile mbae. Lea tu soi fua ma wala hai. Ma atu tonu o lea fitu sifuru tau sanga ma tupulanga ile mbae. Lea le tātou suesueina. Wai loai. O le lua afe sifuru ma le fitu le tau to ulo i lau wala au. E a fia fa lua mai Yesu. O le fitu sifuru vai samu Israel o le tino. Na fia mua mai Yesu. O ia o le tomai mamoe ma liu mo le wha mangalonga o angsanga. A le fitu sifuru tau sanga. Leo ato whaina mo Israel fale anganga le so i fua ma uola. E a fia wha lua mai Yesu. O ia o le tupu ma le li oli. E sawe au mai lo tātou taui. Ai ole a tātou suesueina whailonga Yesu i mateu e lusu ma le wha. Ma teimi ni wha tau nui nai. Ma le mene tupu ai. Na lea fio ma Yesu i le teimi le naha. I le mareko sifuru ma tolu whai upe tolu sifuru ma le lua. O lo tu sia i se whetalinga whapea na whetalai a Yesu. A o lea aso ma le itu aso e le ilo si tasi. E le ilola vai angeru i le lagi. Po le atali. Wanda o le tamalava. O le tu singa le nei. O matua wha moe i sa tani tangata o le atua. Fe mai e le iloa si tasi le aso. Ma le itu aso e a fio ma Yesu. E o la fo ia Yesu ma na angeru. Fai mai la tau te leiloa.
peita. O le atato vavai whaamtalanga manino a pioneers. O le whaala putonga o tangata o le toe fia mai le tasivalu whawha. O i la tau ena filifilia i le atua, la tau te tatala ina le filifili le motusia o walanga o le fia whalua mai o iso. O le fasi whaitau lea e le iloa e se tasi le aso ma le itu aso. I le ngangana e peru na tusia le tuspaia. O lo whaongai na i le upu lea o le haifio. O lona winga pe a whaamtalaina o le make known. Whai mani whaamtalanga sa o le whai upu le ngangana e peru na tusia le tuspaia. But that day and hour, no man maketh known, neither the angels which are in heaven, neither the Son, but the Father. A whaamatala wili ili le ngana samosa, a o lea haso ma le itula, e le whailoa mai e se tasi, po a ngelu o ilalangi, po le atali, a le tamaha. O lono wima, e le whailo mai e se tangata, e le whailo mai e a ngelu, e le whailo mai e Yesu, ai whailoa mai e le tamaha, po le aso kafua, po le aso loa, po se isi aso le vai aso. O le tamaha foi, na te whailoa mai e le itu lao le naso, po le ono le tae ao, po le whai le fiafi. O le sao le nao le whaupunga le mau, i le ngangana e peru ni tusia e tuspaia. Whai mele amo se toru whai upo e fitu, e le whai alava se me e le li o ioga, ai whaalia lo le finingalo iana au na o perfecta. Surely the Lord God will do nothing, but he revealeth his secret unto his servants, the prophets. O le manino ia whaperitania, pe ali liu le whasamoa, e moni lava le whaia se mea le li i le atua, ai whaalia lana mea lilo ian au na o perfecta. Whai mai James White lana tusi o le second advent, o le presidente o le konferenisia o le kalasias fitu i le afe valu se lau no lima ma le afe valu se lau no iwa fai mai nan whaamtalanga. If the text proves that men will know nothing of the period of the second advent, it also proves that angels will know nothing of it, and also that the Son will know nothing of it till the event take place. This position proves too much, therefore proves nothing to the point. A whai e sao le tu spaia, e le iloe tangata le priota o le fio whago mai. Pe sao foi e le iloe a ngeru le priota, e o foi le atalina te le iloe le priota, se yo ina whatau nuina. Wa matua matau tia le tūlanga. O le melea, e le ai se whaamauninga o lea whaamtalanga. Whai mai no le tau tino ngā James White lana tusi lava lea o le second advent. Christ will know of the period of his second advent to this world. The holy angels who wait around the throne of heaven to receive messages relative to the part they act in the salvation of men will know of the time of this closing event of salvation. And so will the waiting, watching people of God understand. E loa e ke riso le pirioto na fio wharu mai le lalolangi le rei. O angeru pa ia o e olo whataritari au tawhare no whali o le langi. E tui nātu iei whi au e whitau i malo lātou tiu te olo whaia le whaoratanga o tangata. Lātou te i loa le taimi, e tāpu nia i le vaenga muri o le whaoratanga. Ma o le melea, o tangata whaataritari ma le matahala o le atua, lātou te malama i le priota. O le anmele i loa e tangata o le atua, lātou te i loa le priota. A o le aso ma le itu la, e tau mai e le atua le amatanga o le mala muri. Whetalai Jesu le wharinga i toru whai upo e toru. A whai foi e te le mātawa. O te aluatu i a te oe peo singa oi. E te le loa foi le itu aso. O te aluatu i a te oe. O le mātahala le olo whamtala i whetalai ga Jesu le whaola. O le sa ili ma su e lana upu. Su e ana whianga pa ia. Su e ana waloanga. O lo whaalia mai aso matausanga o me te tupu. Ia aua le peo se ngau ia te la taulo na fio whalo mai. Le whautua mai Paulo, i le mo te Salonia 5 whai upo e wha. Whai mai Paulo, a o tau au soe, le kalesia whaataritari. Tau te leo i le pauri uri, ia maua mai o tau le na aso e peo se ngau. Whai mai Jesu, a whai e te le matala ma sue. E te le iloa le aso, te aluatua i ante oe. Ai a whai e te matala ma sue e la upu.
ona e lo leo le aso te alu atu ai atu ai. Whetala Iesu le Ioane ono whai upo e ono sifunu maritonu. E le au ngāre tino i se mea. A upo te whai atu ai ate au tau. O le anganga ia. O le ola fo ia. Whai mai Iesu. E le au ngālo tino lea ona iai pe ate au tau. O le a o walu le langi. A o upo o te whai atu ai ate au tau. O le anganga ia. O le ola fo ia. Samoa. Na o whatau anau le tua e fia vea ma whiau i o na ao. I se whiau e la vea i eilo o atunu o Samoa. Ua tele tangata tau whaase se ma whiau se se. Ua ofi mai tono o Samoa. O le a whano i lo atunu e pele i lo loto. O na whai lo mai le tua whiau i o e whaalongu mai i le so. I a wala ese ese. E ale ngā luenga luna nganga pa ia. Na o tau tino i le tua. O le a la fua i au ngā luenga na maua i au tupe. Mata mai pisinisi na tu e fai mo le lumanai o lau whana. Ai au mai se au e fai mau tiute mo la na ngā luenga. Ia so te toi o lau wala. O te whianga lue mo le whaole tanga o Samoa. Ai ina u wha malamlama ina au i whiau mane. Ma au noa. O whiau lama foi nei. Na o ti ei māturo le tua i na pōpa vai. Leo a toi au mai le tua i le so. E na o tangata e ofo. E o ti mo le tua. Na te mawhai o nā vea whiau nei mo le lawe ino te ngata i so se mea. Peita, au te lei toi solo muli i le tali wa mai e le tua. Pe ta wemu mai i te ngata i a tiao. Pe ino mai i te ngata i a tiao. Pe fasio tia ia. Ta ia whaola ina sa moa i le ola e whama. Le anga ole mena u tangia i le tua. Awa a fai o te fefe tau ia te oe Samoa. Fe au e oa mai e le tua e la vea iei oe mai le tosa. E tau e le tua i o lunga o tau toto. Sa siri pe au nou le whanau mai. Sa siri foi pe au nou ngote le saunga. O le a tātou wha solo i vaenga mua mua walanga Iesu li mātau e losu marwha. O lo wha matale le teimi sa te tau na fio ma Iesu. Aina toi tolo po, una ua leanga waa le tupulanga, na whata tau ia ile fio mo Iesu. Ma te urusu whawhai upasipu ma le lima. Pe ai loa fo i o tole me ino sia e whata funa i nai. Na whai mai e il perfecta o tani enu, ua tūre me pa ia. I nā mawhawhawia o le whaita. O le ale me ino sia leo whitala Iesu na malo ia mai e tani enu. O le a tātou toi o tasi lama le tani enu e iwa, le na tātou susu e ina na mata upu taluai. Le anga o i nāle i ele me ino sia leo whitala ia Iesu. Tani enu e iwa whai upu e lua sipuru male ono. A ma vae mai asu sae ono ma furu male lua. O na whasio tia i leo le Mesia. Ai le ai se mea i a te ia. Sila foi woe. O lea wa tau sao mai le angelu li te me maliu a Iesu. E maliu pe a ma vae mai asu sae ono sipuru male lua pe o tātou susu e na mua mua. Lono mima. E le ma whai ono maliu mua mua Iesu. Ai muri tau mai. Le ai. E leo le fuafanga le nā le atua. O le fuafanga le atua. Lai le amo sai tolu whai upe fitu. E mua tau mai ana perfecta le mea le aia whai. O na whato a whai ai lea. E tau mai le angelu i a tāni elu te mea maliu a Iesu. E toi lima se lau manu tupu tau sanga whatau mu. Na umalo na tau mai le angelu te mea maliu a Iesu. O na whaamatala lo le angelu i a tāni elu. Le mea le a whai le mea ino sia le whatala Iesu ma te urusu whawhai upe suma lima. Whai mai le tala le angelu na soa. O le nuu, o le alii, o le amari mai. La tau te wha umatia le ai mani. O lona i unga foi wa se ta whenga lea. Wa tū le pule i a whatafuna ina. E o i le unga le taua. Wa umar tātou whatulanga ina. Le whai upu le luasifu malano o tanero iwa. I le mta upu le o umma o tātou susu ina umvai atu. Ai se tātou toe pai le titi lava iai. Ina ia manino le tātou mta upu. O le whasio tia le Mesia. O le maliu leo Iesu ti ai toru sumatasi. O le nua le li o le amari mai. E whaasino ia tito mo le nua whapau roma. O le mei no sia le nā lena whetala Iesu le mātai o lusu whawhai upo suma lima. Na te whaumatia le ai mani. O le fisi. O tau mai le angelu le teime whaumatia i o Salema mani. Le ai. Ai sea. Mafua anga le nana whetala Iesu. A whai e te le mataala. Maso e so e la upu. E te le iloa le aso o te aluatu ai atu ai.
na sau tito le me inusia li o le a Yerusalem le tonu mana fatausanga a o li o tito Yerusalem fai mai la pta inga Yesu ya Yutaia pe atu vai tito ile lau le el paia ile Mateo lusu fafa yo pues fuono o sumo ba o o Yutaia i ono po ia lato so sola i lunga bauga o leo i lunga fale au ane ia rifo e ave se mea o i lon fale o leo i le vau foi au ane i fo i atu e ave al off fai mai la le misi alofa Yesu le fai upo e sfuru mareima oi ta lofa fo i fa fine to toma e fai le lele i ono po o fe ono po e te me fa umbatia i tito i Yerusalema aisia a wa ole amatua fa umbatia le me ino sia o tito le a Yerusalema manu matangata ino no foi ora fisi aisia lava o fa tanga Yesu le fa salanga matautia ho ino na nuna firfili a wa ole tu pulanga lava le Yutaia lena ala langa ti ai tons fu martasi ili Mateo e luas marfitu fai upes luas fu lima fai mai ai lunga ya i matou ma fa na ulon toto Yesu Samoa e ai se fe au ba Yesu i nei moema io ele fai me fa pito le tua wa tau ba ya to e ma le ola mo soi fu le so po le alo to anga i le lotu mo fua to me umba i le tua e pe o Yutaia po le alo lo malosi ma fai o spulua i le lotu e pe o Yutaia po le alo poto e fa matala tu spaia e pe o Yutaia po le alo loata u loto tu la fono le tua ma i le tasi e o se folu e pe o Yutaia po le afo le mawalunga o lo tofi fa fai te ao e pe o si taulanga Yutaia ai a fai e te le fa maoni le tua masoli polo inga ale atua mo sapati aspitu e pe o solia Yutaia o te ta watu ya te oe le te fasilia le lotu na ilo le atua e matua fa umatia oe le tua e pe o fa umatia Yerusalema male man le na pele loto tangata Yutaia Samoa ele manatu lava le atua matau ta fiofi lo na tinga ono le nuna ia filfilia le ai fetalai le atua e le whaamau ona finau o lo wanganga matangata a wawa na o tangata i lato fai mena whatanunga Yesu i tangata Yutaia sa hola le teimele nai fai upo e luspulu a ia o tau te talo ina nei o tau so sole tau sanga malili pol sabati aisia a wa ele ai se si ola umi u tele bao le malulu pe a wha umatia tito le ai male malu le teimele tau malulu ele ngatena ia awana i tupu le me le taimar sabati aisia awala tu te so solai ma pe vesi le taimar sabati o le aso e malo loi tangata ma ta pa ile tua par file mu na fa pa ina ma fa saina le sabati ina o mo fa matala Yesu le fa mutianga i Yerusalema ma le malu ti ai fit sefulu ona toi ta ua le Yesu le si foi popo nga ai fa mai o popo nga le son tusa Mateo lusu fafa i upo lusu martasi awa o iona po e o i pupo ngā tele nei son tusa talu le amatanga o le lalolangi e o mai iona po nei e leto e fa pea fo i amuri o le alisi pupo ngā tele le uto e ta o Yesu ine e ese mai fa utianga i Yerusalema wa feta la Yesu e fa sino ngai luma i sa te tele le na sa wai nei lau Cristiano e le pule a roba pope ile afe lo se lawo no sfuru tausanga fai mai mole maua ka te nani kiponi e ono se fulu miliona le Cristiano na fasiotia e le pule roma pope e Europa mai le lima torvalu ti a se io atu li tasfitu i va e tau ne te milere tanga fasolo pito le lalolangi ma Cristiano o le dark ages o tu pulanga po sa o le mawhai tangata o na malamalama i le afionga le atua a wau whaasa tangata o te toi whaitawina tu spaia wa nā pātele la tau te whaitawina ai whaitau ni ngā ngana latina i le malamalama i sesi o te tangata i le ustaia le pule le lotu le teimilea e whasalaina le oti whai maila Yesu Mateo lusu whawai upa lusu tasi o ia no po mai le lima toru walu e ora tasi fitu i wawalu e o ai pupo ngā tele i au Cristiano le son tusa talu le amatanga o le lalolangi peita e lei uma i nā whantalanga Yesu
na toe fai mai lava Yesu le vaenga muli muli le fai upolusu tasi e le toe fa pea fo ya muli na le winga o le fasi faita wa tau mai Yesu ya te oima o sa wanga ia na fai le pule le pope la Cristiano Europa o le ato e fai fo le pule lava le fa pope le tem nei e ala le pule a lotu portsano tu fatasi leo e nei le so o le ala tu fa malo sia le tu la fono la sa ina ia tau sia te ngata soi fo uma o e no nofo i le larolangi o le tangata e le usta ia le tu la fono o le sa e fasalina loti e pe ona fai le pope i Europa fai mai no Yesu e le to e fa pe fo le umi o sa wanga i o le ato tu lai mai aso amli le ata tu te ona mo soi fo ai e pe o le umi o sa wanga ni teimo le pule le pope i Europa ia fe lu se la wolo spurto sanga e le to umi fa pena sa wanga i o la tato fa sanga e le tau sanga la wole nei e le teimi fa ma mo ina sa ma fu anga na fitale Yesu fa i upelo sur lua a le fa popuina fo yaso aso le pule a lotu protsano e le fa o ina setasi ai fa popuina yaso ona oe wa filfilia e le o ye loti ai vai o la tomata i la tali o tangata wa fia mai ala langi i te tono ia fai o popo na fetala ia Yesu ma te lusu falu su tasi ma lusu lu o fa matala Yesu popo ngai o yo tangata i le teimo le pule le pope mai le lima tol valu tia e o tas fitu i val se yo mai popo ngai le teime fa malo sia le tau singa la sa i le tau sanga le nei lua fe sumar fitu ala tato woi fa ilonga Yesu le langi ma tau sanga na fa tau nui nai se yo o lava ilona fio fa lo mai ma te yo lusu fa vai u per duas formaliva ama vai atu popo nga o yo naso ona fa pongi saina lo leo le la ele su solo mai fo ile masina e pa u foi fetu mai le langi e lulu ina foi au le langi fetala Yesu ama vai atu popo nga la Cristiano tembo le pule lo pope ona fa pongi saina lo leo le la ma le masina a u mo fa pongi saina le la ma le masina ona pa u ile o fetu mai le langi le la lo langi a u mo ona pa u fetu ona fai mai lo leo tau tinonga Yesu la vaia ile fai upe tolu sfulu ona i loi le ile langi o le fai longa le tali o le tangata ona tau fai tangi tu ia ile o tu ai nga umo le lalo langi la tau te i loa tu foi le tali o le tangata ua sau ia o le langi ma le mana ma le mamaru tele sise foi sa mo le fa solonga matango fia le fai longa Yesu mua mua o le pupo ngā tele ma le lima tolu valu e o le tasfitu i vavare tu se afe lo se la uono spurta usanga le umi e ui la bai afe lo se la uono spurta usanga le piliota tu spaia o ia sa wanga tele ai na fai tia ma tau fia ina o tu lai ma le patelo Martini Lutero ile tasi lima tasi fitu ma toi fulta ina onga tu spaia o fasi se ina ia onga ale lotu katoliko Roma lono mima o le tau sanga tasi lima tasi fitu na mabai le popo ngā tele ina o sa lotu tangata e su e tu spaia ai na yai pere pule le pope ri avesea se ia fa iwina ina wa tole afe lo se la wono suta usanga bar anga tu spaia o le popo nga tele la len fitala Yesu na babai le tasilima tasfetu ina utu lai mai Martini Lutero e lo se la wono sfurma to tu usanga inunga ai fata un no lo le bar anga Yesu le bar nimo o le fa pong saina o le lama le masina ya mes fluiva le afe fitu se la bar sful fai mai mo le mau le tala fa solpito le fino mo tele tor se la mo le ona na fa ta un wino le nei val anga le aso sfur mo le iva me ile ta se fitu val sfulu o se aso wilas o se aso ele fa loina o se aso fo ele aiso le fa malam lam anga o se aso le pong sa mai le langi mo le van nimo ile baenga a to America o ta o New England e ta le iva le taia o amata o na manifia wasuia lo lato lanu le lanu apa bebea ma ua fa pe na ona pese i wasuia i foi folinga ele ele baba mala au ma fale male vai a toa matangata ona o lea lanu winga ese fa pe wa mabai atu ni 9 minute ona ufitia lo leo le langi a toa i shau liuli mafia fia o le pau liuli wo o ne iai wa pe o le pong sae ma sane i le tau le iva i le po i le tau ma fanfana wana o tu fine fai to o la to fale mautiro atu le pong sa lo fanua wa to foi mai la to tane mai bena la to nga lue le fanua
wa manawa tu fonga wa lu le tu yu amea ma wa tu fo e fata o lola na lau fata da folinga mau to lavangi mai se fatele le tunu wa atwa aina folinga mai nisi o le ngata anga le neyo me uma wa tutu moli ma fa mumu wa fi o fale o aima wa toi felele ya e moi la au masani na moya wa toi fo i povi le meta o toi le po wa pepese mai manu felele ya la tu pese nga masani o le afiafi ma wa felele solo fo i pea na le tanga taola na ye loele ngoto le la ma ele yo mai fo le po wa ta ua le aso sifuru mo le ibo be ta se fitu va le sifuru le tala fa solo pito le la rolangi o le aso pongisa talu mo le mai tai no mose ele iai lava se pongisa fa mawina wa sili atu lo na mafia fia mo na umi mo na lautele e pe o le pongisa o le aso o fa mtalanga tangata na ma ai wana o se siu leo upu ne fetalai mai le li e ala perfetto yo le lua fe lima se lauto sanga au mana ele fa tau unga le nei balo anga fai mai o e mua ona li yu le lai le po yuli mal masina le tot ile o ai le aso tele mal sili o yo e o le lua fa beto su matasi na ya sila fo isanga e lua fe lima se lauto sanga talu na balo ia mai o le balo se lauti la mo ai ape fitse lau mo tupu tau sanga talu na fa manatu mai Yesu ti ai to su matasi ai fata no ile tau sanga e tasi fitu valu sfulu o le mele oe o valo anga umar tu spaia o mea mani e leo di tala fafangonga o le mea fetalai mai ele atua e ala yana perfecta e fata no lava ele atua e le istanga taola na tol boi fa mai le no fa inga tupu lo sfulu i da fatu tua ia yo valo o tau tua o ne fatu mawina i leo o tau e o tau fatu tua yana perfecta no tau manuia i lea a fai tātou te whātua tua i lea tua ai leo tangata. O ne whātua mawina leo tātou lana upu moni o i leo lai whakaba. Tātou te whātua tua fo iana perfecta. Wa tātou te manuia iana me lino iana tui nātu ia te la tau. O le arisi whai longa Yesu na walu iana mātou rusu whawai ua rusu rui. Whai mai Yesu, a umar whapong sa ina le lama le masina. O ne pā u leo whetu mai le langi le lano langi. O le whisi. Ona fera na fatau nui nai le walo anga leo le pa uoftu. Sile le whaamtalanga manino tala whasolpito. Le fina tele le toru se lau tolu. Wo le tau sanga i tasi balu tolu. Ma ua lua i le tau sanga talo ona mata fola e mila whaamauninga. O le lata tele mai o le toia fio mai o kiriso. O le tau sanga tonu lava lea. Na fatau nui nai le whailonga muli e peo na fola mai e kiriso. O whailonga e iloa ai lona toia fio whanua mai. Na fetalai mai Yesu, e pā ufo i whetu mai le langi, ma te rusu whanua ima. Au waaia e Ioane le whalinga mea le atutupu alu manai, le aso tele o le atua, na i alanga mai ima whape mai. O whetu foi o le langi u pā u le lalolangi, e pei o le mati o le taulo na fomoto, pe a lulu ina le matangi tele. Whalinga e ono whai upa sumartoro. Na winga ese le whaatau unga le nei wala ina o to ulu mai le langi whetu e pei o le timu i le aso se fulu ma le tolo novemba i le tasi valu tolu. O le hale mea leo ta ua tala whasolpito. O leo whama tala mai le whailonga muli lawa Yesu e i loa ilon to e fio whalu mai. Sise foi whama ninga le mateo lusu whawa i lua iwa ma le tolu se fulu. Whetala Yesu a ma vai atu le popo ngā ui au nasu tasi lima tasi fitu i no tūlai mai matini luteru. Ona whapong saina lola le la e le susulu mai foi le masina ia mes fruiva le tasi fitu valu sifulu. E pa o foi fetu mai le langi e lulu ina foi au le langi ia novemba sifutolu tasi valu tolu. Ona fai mai lola Yesu fai upetolu sifulu nai so ai. Ona i loa i le langi o fai longo le atari o tangata. Ona tau fai tamitu ia i leo i tu ai umo le langi. La tau te loa tu foi le ata lio te ngata wa sau i au le langi ma le mana ma le mamalu tele Samoa o fai longa ia na fitala Yesu le matau lusufa e lo ni fai longa na fatau nu se isi paneta le ai o fai longa na fatau nu le tatou paneta te tonu Amerika
awa Amerika le na te pulele la rolangi e tu sai mala anga e faalinga sfu martolo na ta wa tu Yesu la o Cristiano saola i te mele nai Amerika o ia leo la afia mai o fai longa e ta mai e tangata o Yesu e toi afia mai ai le sau fani lilo e pese ngoi le ai Samoa e se sele na tolu tolunga e fano va fose e ta tole na tolu tolunga e un noa mortato noa na fio fali ali Yesu le langi au baba ya tu mata o tangata kalilaya ato e fio mai fo e a fio fali ali mai e va ai mata o tangata uma falinga mua fai upe fitu fauta o loa fio mai o ia maao Yesu le nau a fio mai e loa foi o ia e mata o tangata uma a toa mai na tu ia o ia e tau foi tangi tui foi tu ai ga umo le lalangi o na o ia e moni amene sila foi sama wa umo le wha umatianga i Jerusalema maru e tito i le ti ai fitu se fulu wa umo le popo ngā tele le teime le pule le pope i le utu lai mai matini nutelu i le tasilima tasfitu wa umo le wha taunu le wha pongisaino le lama le masina ya mes fulu iwa le tasfitu wale sifulu wa umo le wha taunu le whailonga muli lava Yesu o le to uno fitu ya November sutolu i le tasimaru tolu o na e sila ne le Samoa le wha solonga matango fia na o le wha taunu unga le lisi le na whailonga Yesu e iai se mea o misi lau sirisira le wha taunu ina o e sila Samoa o iai se mea o misi le whai i oe e iai le mea na e misi le wha taunu ina o le a fio wha anua mai o Yesu le whai upe toris fulu na e misi o le wha taunu ina o na tu lai mai leo le fesili e iai se mea na tupu o le wha taunu ina i le a fio wha anua mai Yesu ina o uman pa ufe tūri ta sibarto tol o le whai longa muli o na fio wha anua mai o la le mea tupu o le fio mai Yesu Samoa o le waloanga le fio wha anua mai Yesu e tau o le conditional prophecy na whalango na wha taunu uma i tagata na whasino e le waloanga ana whai Yesu stai le tupulanga na ave e le waloanga le fio mai Yesu i whatanunga uma mai le langi ma lato tausi tu la whana uma o le whengainga se manu e fio mai Yesu lo lato taimi a taruai wa lato le Yesu stai o na nofo i pele i lalo nei o le nā tupulanga ma le ti ngā ma le oi se ia mawai atu i lato o na whatau nui na le i le isi tupulanga whera tupulanga whatau nui o oe mau le so i fua maola le so na whilwhilia whapitoa le atua Israel na mua e tau avelo na whinangalo e le ia whamanuina i malo umo le lalolangi o na tu la fola se fulu ma lana whamau whailonga alon sa pati na tu whapitoa ia Israel la tu tausia e fai mau la tu tiu te tau ave ina ia whailoa tu le lalolangi lana fuafuanga mo le whaolutanga o le tangata peita wa le fa maoni Israel le whengainga ona na tia mai ele ya te la tole ato la au le whengainga o lo iei papa maa tu la fono ma vai se mai ya te la tole ma lo fa austaulama le no fitala Yesu ma te o lusu tasi fai po fato fitala Yesu o le mele o te fai ato ya te o tau yutaia e a vai se ma lo le tua ya te o tau ma lo fa austaulama na ai tu ina tu se no e au mai e ona fua a tu le winga lo loto le upo Yesu e ave sele malo fa ustaulanga mai le nuhu po le kalesia yutaia ai tu ina tu se nuhu po se kalesia e au mai ini ustaulanga fa maoni mo le tua le u filfilia inu ese le so fai mai le mo pe te le lu fa upo ino a o to le tupulanga u filfilia o to tupulanga nu ese o tupu ma ustaulanga le na ia Israel mo o le nuhu pa ia ma le nuhu fa tau ina mai fa tau mo le toto Yesu ina ia o tau watu na lelei na ia wala awa ia te o tau na pauliuli e o i lona lama malama e matua ofu ai ina wale whamaoni le kalesia yutaia i le whengainga whai mai no le whalwhalanga le atua i le peru e valu whai pasfulu a o le whengainga le nei o te whaia ma le ainga o Israelu wa whetalai nei le atua e whasino le Israelu whalenganga pe a mawai atu i asu o lo whetalai mai le li wa aso ia e whai mai le atua pe a mawai atu e fetus fulu ba sa por fase la wi vas futu sangalento tu watu ya yutaia salmo ai uma le priota le salmo fai mai no for falanga ale tua ilos na fenga le amba Israel fengen fo o te tu ina tu la fono i lato ma fo fa
Mautu si o lato loto. E fai fo ia mo lato o tua. E fai fo i lato mono. Le no le na lena fetala Yesu le atu ina atu ia ila manoa. E au mai ni fua po ni ustaulanga mo le tua. O le whengai mo mua la mali Israel o le tino. Na tu sia tu la fone se fulu o le whengai ngai papa maa e lua. La tu te va ai ai ma la tu manatua ia soma. Al whengai nga mali Israel u whare nganga. Wa tu ina tu la fone o la tu mafo fal. Ma tu sia le ngampa ia o la tu loto. Na tu ina tu le tua le Israel o le tino tu la fone se fulu mo sa pate se fitu. La tu te tau sia. O le wha mo whai longa e i loa yon tangata filfili e lor nei. A toi male manai la to te ai le fast food to sana e sauni ai mole u fale atu le kanana i lalo nei o le mea moni lava e ta tau fo le Israel u fale nganga o na la to sia tu la fo se fulu male sa pacha spito le toa ma ai le manai le tu ina tu ya Israel o mua o le ato me ai fala au le temrei e sauni ai mole u fale atu le kanana le langi mole o la fa o le fesini la tu le mai. E iei se no po se kale se na filifilia le tua e tu e antu la fone se fulu malon sa pati ma sui mai lana me ai manu le me ai fala au ina o mavai atu le taimi o Israel onu e iei se no io o tangata o le toi fio mai ina o umar fa tangu ina le balo anga le fa linga se fulu fa po fulu e bila malana fala po tonga o na mata mai leo le fa nga malanga le Israel fa le nganga ile tasimal fa ina o umar fa no no tele ma o lea Israel whalenganga na wala wina i lea tua mai te tono lotu por tsano ese la tu te toi si tia tu la fone se fulu malon sa patia sfetu lea nga wasor lia e lotu por tsano ai tau si wha mo whai longa al manwhi ai o la sa o i la tau la ia na wala wina i lea tua e fausia le whala tonga o Israel whalenganga o nisi mai le lotu papatiso o nisi mai le lotu metotisi ma nisi mai lotu por tsano ese na wala wina ele tu e vai se mai la tu to betu la fone molon sapati wa solia ele la langi tal mai sa wanga le pope mai le lima to valu e o ta spitu in valu ona filia mai lele tu se ta mai ta ia nga maluma le loto maulalo mai le lotu metotisi suafa ya Ellen G. White e fai mana perfetta au mai la tainga mo le fai nga malanga le Israel fa le nganga na sila le atu e lono loto fa maoni e fia ba aia Yesu le tasibagu fa e peo na malo ia mila pe ta e ui e le fata uina ai tani tonu lava lono loto e ba ai o na mata i le fio fa lua mai o Yesu na sa o mara ba ina e mila o le periodo le balanga na sa o ma fo ia tau sanga na malo ia e tosa mara finingalo le atua na manatu mila o le afia mo Yesu i lano nei e whatau ina ia oktopa lusu lua ta si balfa peta e leo le afia mo Yesu i lano nei a o le afia atu Yesu i le mesi silon pa ia man malu le langi e a mata le fam sinonga le na whatau ina ia oktopa lusu lua ta si balfa o na mata mai i leo le whainga malanga ni Israel whalengang po tangata le toi fio mai i le ta si balfa peta e tu tosa le leina malanga le Israel o le tino le bao le fast food tau sanga ma le malanga tangata le toi fio mai i le tasi balu fafaha na mua faale Yesu ya ele na moita i le faalinga le mea topu le whainga malanga ai le ialu whainga malanga sila le mea topu ele writings le tu laus fumarfa a o ta talo le fata whaitau langa fale ainga ele na moita le na o ba ia ile nganga pa ia yo lunga ma ba ai ai si tia ma wa lunga wa e ma wa lunga la ba lunga e o le lalolangi pongsa na u ni liu mai o te sa ili mo tangata o le toia fia mai le lalolangi ai o te le maua i la tau ina o fai mai le leo ia tia toi ba ai ma ia ba ai le titi lunga o le taimi le na ia i lunga la ba ai ma o loi le ala mai ti umila wa lafa atu i lunga o le lalolangi o ila i lunga o le ba ala mai ti i lunga o le ala baiti o lo malanga i tangata o le toia fia mai wan whainga malanga nga i le Jerusalem fau anga iatu i le ai o lo tuma mai i le unga le ala na susulu atu o latu tua le popula le mana malama mai le mea mata mai le awala i le mea na whai mai le angelu ia tia o le alanga o le valua po o le mea na mata mai le awala e fasino ia mila malana fala plutonga
Na lato tala ina le amatanga filifili le mo tusia le baloanga o le afio fa lo mai Yesu. Ona tau le angelu le alanga ina fe o mila malana fa la putonga. O le alanga le balu apo. O le tipo le moboe fa le nganga o tangata e pe o moe ma pepe le balu apo. Le o tato mai le so do tupu fa. O so le tangata tu la fono le tua malon sapati. Wa ngalo fo ya te la tau le afio fa lo mai Yesu. O le muta anga le o me umai lunga funga le. Ona whaangale le tua William Mila. O se tangata maluma le loto maulalo toi wha maoni le mea o ia malamalama iai. E pe o Paulo. Na te tatala ina le filifili le motusia o le balaanga. O le afio wha lua mai o Yesu. Ma whawhango ele moe wha le nganga o tangata le teimi le nā. Wa pasi atu le teimi o Mila ma le alama le valu apo. Au a ngai atu nele whai ngā malanga le Israelu wha le nganga. I le Jerusalem whau. O lo tū ma le whatau susiu mo le ala. Ele raiti suma le wha. O lea malamalama na sulu atu I lungo le ala. Na wha malamalama I nai o lato wa I aua ne pa u. A whai e tu mau pea na lato wa vai sa atu ya Yesu. O le o lo I o lato luma I te sao I lato le ai. O na saunga le mua I leo I lato. Wa mawai atu lo I tua a wha maoni o Israel whale ngam. E na o sifia ngai ngam male atua te sifat wha ono. Au o ne whalinga ele na woita. I le tupulanga le Israel whale nganga le na ola te sifat ni mono. O le tupulanga le na wa ai o lato mata le whatau no unga le whailonga mole mule Yesu. O le to ulo wheturi ta sivaru tonu tonu. O le tupulanga tonu langa le le na whetala Yesu le mata i rusu whator sifuru. Whemesu, lato te I loa tu fo I la tali o tangata. Wa sau ya o le langi ma le manda, ma le mamanu tele. Sisi le whamtalanga le angelu te sivaru mono. Mole mau mole kalesia, vaenga mamua le tulau silau to tasi, ma silau to lua. Ya me su fitu tasi valu limon. Na whai loma ia tau ni whalapu tonga o tangata, o lo awai le whonutanga, I Battle Creek. Whai mai la angelu. O nisi o I la tau ne e a verma mea ai a ilo I le ele ele. O nisi e whasalaina I malamuri muli e fitu. A o nisi o le a ola matutoi lunga whunga ele ele. O le a li iua I le a fia mo Yesu. Sitsile le manino le whaamtalanga le perfecta onu ese. O le angelu o le atua le ntala noa ia ele na woita. E leo stangata ola le laulangi ne. Whai mele angelu ia ele na woita. O tangata o le toe fio mai le e iei le whanotanga le ia me rusu fitu ta sivalu lima ono. Tusa le na ua losu toto sanga. Tano le pa u fetu le whailo mulmule Yesu. Whai me o niso I la atu e ola le fio mo Yesu. O le tupu langa le kale sia so fitu lea na ola te sivalu lima ono. O le tupulanga le na lena whai mai ele na woita le ele writings. A whai e tu mau pelo lantou wapai atu ia Yesu. O le na te tai lantou I le Jerusalem fo. O na sao I leo I lantou. O umatu te sivalu mo. O na umai le perfecta lapta inga moa. I le te sivalu fitulua. Mo le mau mo le kalesia le vaenga tolu. Tasi li mamalu e o le tasi li maiva. I le afe balu silau fitulua. O matua pupu ne le teime whatau nui nei me sa te tau o le whaia. I le tupulanga o mawai atu. Pita, e mawhai lama o tātou whaia mea uma I nei toi aso muri muri nei e toi. I nei ia whasao I mea leanga uma ua ali ali mai lea o ina o talamau. O na ua pupu tele le teime, ua te tau leo le tātou ngā lue ma le poto ma le malosi ato toa. Ma ua le te tau ia tātou whanau. O na toe ulu whale atu I to tonu kolisi. Aisia, a wae lulu ngia I o lantou mawhawhau. E tau le whama maina o lantou mawhawhau. Ma ia mionga le anga tamai ki a onga. Ia aua nei matau le ngeina le fia mo le li le la fia mai. O le mawhua anga le na, o tau fia mātou whanau ma ia onga. Ia aua nei lulu ngia o lantou mawhawhau. Ia mionga le laulangi, a ia au ina I lantou. I le fionga le atua, ia le matau le ngeina. I le afio mo le li, le la afio mai. Ma tu te tau tino fatasi ma Paulo le lua konito, e whawhai upa sumarva. O le mātou tau tinonga fatasi le ma Paulo. O lo mātou le mana tu natu mea wa vaia. A o bea e le vaia. A wa o bea wa vaia. E ngata mai ia, e le to yesia ngā. A o mea le vaia, e whawavau ia. E le ngata, e whaiwhai pea, e le uma e whawavau lama amene. Wa umba lapta inga te sivaru fitulua. Ai toi au mai leisi lapta inga te sivaru fituana. Ellen G. White, letter 48. Te sivaru fituana.
wa le o se mea te tau o na toe whanau wina ta maiti li taimi nei. Ua pōpō lava le taimi. Wai o tātou lunga le whaumtianga waso a muli. Ma ole amatua tafi e sei whanau laiti i lungo nei mea uma. Sa moa. O lapta inga uma e i lalo le loftu noa ma le lo whapare pale o le tua. Mo i lato uma sa ola i le tupulanga le tua e fia mai Yesu. Ai ono lo lato ule tali tonu ma lo lato so lia le whenga inga le tua. Wa le wha manu e ina i lato i le fia wha lua mai o Yesu. Peter. O nau tātou ni tupulanga leo le a fia mai Yesu. Wa te tau ina tātou tali ina i a lapta inga. Ine i tātou sao mai ai i le tosa telo le atua leo la au mai. Wa fa solo lava ina popo le taimi o te toe o le tupulanga mua. O na umai leo le isi lapta inga alofa mai le langi. Mori mau mo le karesia. Vai ngari mai le tulau tolu se lau ono. Le afe baru se lau lima. I le tupulanga le neo le lalo langi. I te sevarwa lima na. A o lata tu lava le tapunia o ainga o le talafa solpito le lalo langi. Mo o toi toi lava foi a tātou lu fale atu i teimi o puponga le son tusa. Wa sili atu te ngata uma lava o tane mawhawhine. O na whai ki tia le whai au whai pai ponga. Whai mani whau tuanga le te sevarwa lima. Wa te taulo na tū whai pai ponga. Au o toi whai a. Aisha. A wae whao ai le whai pai ponga le loto le tane ma le whine la mawhtanga i lana nei. Ai ngalo ai le fio mai su le la fio mai. Wa mawai atu lapta inga te sevarwa lima. Ai so mai lesi lapta inga te sevarwa wana. Evangelisi. Le lua se lau survalu ma lua se lau suruiba. Ia alanga se whawhangu i le lau le ele. Sono Amerika. Tau atu i tangata ua lata mai le aso le li. Ma ua matua tele whawe mai lama. Ia aua ne ia isi tasi e leo atu iai le lapta inga. Wa le te tau fo ina toi wha mai mawina so tātou teimi. Ua lata mai lava le fia mai o le li. Na ilo le teimi mua na whato a tātou tali tonu i le fia mai. Ua lata mai lava le unga le fina tele. O tala i mala i lungo le sambi ma le lau le ele. O mori mau boni ia o le o mai o le mutaanga o mea uma. O tau o matala o tau au wala tau whailo mai a le unga. Wa fia mai le rei. O tātou whaalongo le lata mai o aho le tua. Wa ta tau doa o na tātou saunia nei le ala mo le rei. E ala i le whai o lo tātou tiute. O le ala tiute. O le saunia leo tangata mo le asteri. O le mafuanga lea sa moa. O mātou whaia le ngā ruenga. Na whaia tua ai na pōma vai. Leo mātou toi whaia. Saunia loto tangata uma mo le aso. O le afio mai o le li. Wa umar whaitau tau sanga. Wa umar whaitau masina. Wa umar whaitau aso. A wa whaitau i tūla. O na au mai leo lapta inga muni. Review and Herald. You like tōru sumartasi. Tasi balu barbar. O le a o mai le i tūla. E leo toi mamau lama. Ma o nisi o i tātou e alo o tari tonu li te nei i le tasi varu barbar. O le a ola i lunga le whunga i ele. Ma wa ai o lātou mata le wha mao ninga o le fia mo Yesu. Ma lātou wha longo i le leo le angerisini ma le pua le tua. O longo longo ama i lunga o maunga. Ma lo whanua longa tasi. A toa ma le sami o atu i turu inga o le lalolangi. O mea uma fo i o le fōwhanga. O le a wha longo i le si u whanga. Ma o i lato umalava o e ola. Ma e wauti o ia Yesu. O le a tali atu le malaau. A le perenisi o le ola. No le fontanga ia o topa suvaru tasi varuvarva. A wina mai Yesu na fe au to lua o Wagner ma Jones. Ma fe au fa pitoa e ave konfenisia o au. Ina Yesu te Yesu le tatu wa metonu. Leo la fio mai. Peta. Na lato tua te ena ma le loto ia i fe a. Na lato malama le leili whaalinga ele na waita te sivaru ni mono. E iei tangata i lato e wa ai o lato mata i le fio mai Yesu. Sa te tau na matua salam molom wha maulalo lato loto. I lungo le toa. Wa o leo wa ola mautinoa o lo lato teini. E fio mai Yesu. Peita. O si minute muli lava lena au mai e fe au. E wha mamaina i lato. E sa une mole un fale atu. I le Jerusalem fo. O lo tu me wha tau sisiu mo le ala. A ua lato te ena ma le loto iai. Ma ua bisi e lo lato a manoi de langi ni tasi varu. Sila whaamtalanga manino le mena tupu i le tasi varu. I le portini al konfenisia o ao, a le kalesia fitu, ia me fitu tasi varu vasfulu. Whemere whaamtalanga, na uwa aia le ngā luenga a Jones ma Wagner, e tutusa le mai o sua ma Kalepo.
e pe lava ona fetongia le fanau Israel wa fe au ma wa fa pe na foi na auto fetongia ne uso ma o le tawemu malfatinga na o vai auto matuate ena male loto iai le me auto lo le kumoni a wa auto matua ma siasi lava yo auto tu langa mamanu na o vai nisi auto i te tonu auto falie o faia tala ma le ma fa tai me na faia ne uso to loa na o vai foi ana auto talia le la fe au na tu ina mai fa pe nei o tato iai le malo le langi i le lua tau sanga talwai o le afe malu lau iwa sifuru le fai fa talanga lea a le lua tau sanga talwai sa ta tau na fia ma Yesu i le tasi balu peita o tato to e foi atu nei le vao ma tato no nofa ina i le fa sifuru tau sanga o le tupu langa le nao le Israel u fale nganga po tagata le to e fia mai lena fita lai Yesu ma te lusu fa fa ko tot sifuru la tu te ba ai le sau le tali o tangata ia le langi ma le mana ma le mamalu tele peita o le aso na lato le mana tu natua na vai share mai lo lato wa noi le ola e fama o le bafu angale na le tau no ai le afia mai Yesu ina wa umar ba u fetu le tasi balu tolu a wa o le valo anga o le afia mai Yesu a conditional prophecy o le atato wa vai le isi fa maringa o le afia mai Yesu i tupulanga mo Israel fale nga mo le kalesia le vai lua le tu lau e se lau i was fufa wa tofu ina nei le pong sama le pong yuli le levo le po ai ua fatuai mai le tai ao no le lofa tu no awa ana fai e sau le matai le afia mai le nau Yesu o le a maua mai le to tele le sauni o le fina ngalo le tua ia awa ni whano le tangata ua ma fuai ona tolo po umi le afia mai whawhetai le tua wa toi tolo poelo na lo fatu no le fio mai tu ya fa oleina le fatu tu le tato tu planga e fa to toi na ile mona o le langi si la fe Yesu ele ka tolan fa numero fa to se la fa su fa ona si le ona au le langi e lon ta mama fa pe atu ya ono sa ile dit ai tuli mai angelo fa dinga fit e ta ofi angelo to fa na mai te tala tau fa lave popo ngai lungo la langi ai si fa mau fai longa fa uma tangata toyo la tua se la fa su fa ona tau le tato priota ona probation por priota le no fo va aia o le polo time por le time no o le terry time por le time fatalitali ona le lo fa tu no le tua ya to ai ma le so la so fu le so ina ia mau so of no ile o le famba o le si mol paule ele na boita ile mafuanga na le afia mai Yesu ina o umbal fai longa muli Yesu le mateo rusufa o le pa u futuri ta sibali ton eventualism e ono se lawi balima ma le ono se lawi bono ana ta fi ma watu pe tangata le to e fia mai ilo lato fatu tu ina o umbal fa non tele ta sibali va fa ma muli atu ma le lotu ngatasi ina o ta tala mai ta inga ma puinga le tu le langi matalia le fe au le angelo toru ma fola tu le mana ma le malosio le nganga pa ia ile la langi se manu la tu te ba ai ile fa le tanga ale tua se manu e nga lue mai le tua ma le malosia la tu tong faina ma fa o mai nei lo le ngarwenga ma fia mai ke riso ni tebilena e avatu tangata ilo la tu manuia sile manino e la fina ngalo leo le tua ia fatu ai le fia mai ke riso a wai fase furu tau sanga na tau fia mai Israel wana mua mai le fale atu tutonu kanana i vaenga umai e lua Israel wana mua man Israel wana teminei e leo se seo de forfolanga le atua o bafua ai ono le tari tonu fia i me fa fia o le lalolangi le aisi o la fa pa ia ina a toa marfe aina i tangata o le atua wa ma fueno ta fia peita atou le nei lalolangi o le sala marfano no i le tele o tau sanga sa moa lo watu no pele o le tala fa solo pito a tole na o le mafuanga o le ai mata tu pulanga le fitala Yesu Mateo lusu fa pa pe tol spulu i lona fia mai ono lo lato leta le tonu di fe au male langi wala to baba ai fa ta va au fe au wala tua o work number Jones wa ave ma me wala to le ava ile tua i lo lato te ena fe au male loto yai o me lilo ina fa no ele tua i perfetto no ese o ele na waita
leu whamatala le ngang pa ia le so ina ia e malamalama i le loftu noa ma le lofa pale o le atua wa mafua ai ona e maua le manoa e avea i oi matangata o le whengainga pe a whai e te sala mō ma furitua i le sala ma usitai e tausi pola inga le atua ma lona sa pati e whapa ia ina ma ua e loi fo i nei wa le o toi iai se isi a manoa whalua Samoa wa toi nei o priota no fo wa maaia po le probation ona tapu ndia lo le fa pale o le atua i lunga le lalolangi le nei Samoa lo watu pele e leo se universite na mato wa o ngai e leo se aonga fai fe au maua lunga na mato wa o ngai e leo se professor na mato wa o ngai e leo se takta le tu spaia na mato maua mai ai a le fai aonga sili o le langi o le anganga pa ia lea e a o ina i mātou ma whai loma ia te i mātou mea na tupu o mea lo tupu ma mea na tu tupu o tātou luma o le mea na oe e le nā tia e le atua i lo tātou tupulanga mea na tupu le tala vasal pito i le tātou loa i mea na pa uma i lato e whai ma popo inga i le tātou whai ngā malanga i na ia tātou sao mai ai whai mai na mumoko nito sfuru whai poe ono mara sfuru martasi na fai foi na mea ma fai longa mo i tātou ina nei tātou tui na nau atu i mea leanga e peo na tui na nau lava i lātou na o na mea uma i ate i lātou e fai ma fai longa na tu sia foi e fai ma papua inga mo i tātou oe wau lia mai ai tau sanga e ngata ai oe e nei tu sia fua tu spaia mea sa tutupu i tangata o le atu e repopo vai le ai na tu sia o au mai i ate i tātou ia aua leo tātou tui na nau e peo na whaia i lātou wai e o ai fo i a te tātou tua sao le tua e peo na o i a te lātou wai mai le unga o mea uma i sauni ne e whitaia i malawa tua Samoa sauni e whitaia i malawa tua i le whai unga o le tau sanga le nei Samoa e le se serfe au le ta watu i a te oi o Yesu e a whia mai i le tau e to uro i laula au le tau sanga le nei leo tātou wa vai o le teimi lava e tau o le tau o buli o le lalolangi leo sauni i malo o le teimi fore na e tapune le loftu no le tua le teimi e whaatua e take lona lau mua i lunga le Jerusalema o le teimi fore na tapune le loftu no le tua ia whaamanuia le tua i lau whaasau ma Samoa ia baua se manatu le lei saunia i loa inga ma lau whanau mo le fia mo le tātou ali i le tau i to ulo i lau la au le tau sanga nei lua fe sumara fitu ia i le atua poto e tua tasi le mana mara inga le whaamanu ma le whaafitai o nao mea lilo ia whaalia mai ante i tātou whai u le tā whaafitai te le lawalo mātua tua pangalo wa lofa ya ti mato masio mato tunu o Samoa i nei fe au sa lilo yo mato manatu sa lilo le mato vai sa mato le loa o le wa e fai loa ya ti mato o i lava i mato le tunu le titi wa e lofa mai ai fa fetai le tua e te le fai longa tangata e te sila i loto le tangata e fa maoni ma le tangata e fia i moni le ola e fa vau e te fai loa me lilo ya ti lato tama tatalo ia to oi matou te fie ma sio matou tunu le ola e fa vau i lato umo e fa tu ia to oi mo le fe au le we tu ina mai sa dia matou mo le ola e fa vau ta ma fa mangalo i matou ni me matou fa ia ma le leilo fa mangalo fo i matou ni me matou fa ia le tu so mo lo finalo allo fa mangalo i matou ta ma le talo le ia to allo fa talia mai matou yo i lau lava sua whapele e sua mātou wole atua. Amen.